slínis le tiile inseachtain faoin go éibriú idir an dáagreacht tá príomhhaim na Údarás na Gaeltachta Turasóireacht chéad fáilte maidin na homáid. Gur mágad a chormna. Céir de tá gceist leis an gcomhaon tú seo? Lí is a tógáil an obair atá déanta ag Lord an Éirinn an seo agus fuair Commissionéirí Sáilte na Éirinn le cúpla blianús. Bheith chuirmach ag go leor daoine an méid atá oscailt in achléim mhuió ó oslí teach solais an bhód dubh tá os ceann 52,000 cuairteoir imime isteach an ó lár atáraigh agus léiríonn sé sin is tócha an taobh atá anna meascin phobal agus áit in níontar chuir síos scéal na háite an gangal idir an bhuir agus scéalta mara na háite, muintir na háite, agus sé ríthachta gombeach an gné Gaeltachta agus gaige láidir an chomás. Nos chuige sin tógáil an múnatá le fáilte Éirinn go mit a fechant memram có hiiscinad an torcéanna a chuirnáid le Commissionéirí Sáilte na Éirinn. Agus tríd an rud is táchtaí agus hiag chulaganna é seo go háirithe iad siúd bhfuil chlán ógarthú. Bíonn gá gcónaí le áitna faoi dhéan. Cé go mín buid asúil le bháile ritheann tára go minic go mín sé fluch agus ar bhain practicúil tá sé ríthachta go mbeadh áisina faoi dhéan in áitna fud na Gaeltachta mar tugann sé sin deis de cuairteoirí teachtasteach. Cuireann sé leis an séasúr cumach chéanna nach mí bratha gcónaí séasúr áirtéasúr an táraigh gur féiling daoine a bheile ag trána eile ar rinne bliana. Agus hiice cin fágam nach tithe solais táhachtach leis sin agus is áit cheann an 10 agus an simú le cuairteoirtearab ach go leorthóib seo tá na tithe solais fhorbairt hána héin rionteach ar fud a chósta thomáis agus meach aibrí héin acu. I dtíobh na tithe solais Gaeltachta aber má tá méidí oscailte gan phobal. Féidir in bheith cinnte go mbeadh an gné Gaeltachta láidiranta mar hampla go mbeadh Gaeilge ag an bhuiireanna le go bheadh a gabairanta agus iad an mhaintreoirithe. In éon tógra go mbeadh Údarás na Gaeltachta pléileis is chuige sin go mit agus is mar eabhar sin go mbeadh an gúil an obair seo chu bon. In áit a bheith teacht de hir a teacht tréisisin rud a bheith fógra agus an agéirí ina dhé sin rud a chuirnáid. Go imid I báirt leis na partnéir eile. Thomas na gar scíile le gan láirlaat fí bhhain eile tá tarlú aniuchama agus sin